Lok ka kec gang kwan ka kiwaco, pud laceng ca awaco ni kec gang kwan en aye kec malit adada pien lutino pe ki kero me kanyo kec. Home boy mo ki i quarters ka ca mono i Kitgum nyiri ma dong odugo dong ki i gang kwan dong i public kwica dong kec tye nekone full ringi ma peya obolo wa bagi peya otimo wa ngo kete kite oyabo ot otow. Cungo nongo ngat pe donyo kuca oelo wi dekke en aye ata ma jwi keto ni ci onongo me cing mo ogwelo me en dek ngo ba ogwelo me gini en kodi ma bene ogwelo ci onango ni co dong kong dong en dong tamme ni ah gini bene kigwelo agwela ni pud dong ya en dong eryek nongo dong etye intelligent co ni eni en angeyo. Eni kor cing bar ki kome pe ngat okene ma cinge pe gine eni lwet ngati dit eni kor cing bar angeyo bar bar eni dok igwelo dek dano bar eni angeyo bar eni man kor cing bar ki kome meno co dong omoko dong caden omoko ni dong gini dong kor cing bar ci wonne kare man wonne mere waco ni kit ma en gin ke iywe jwi gire wonne bedo pe gang. Ci won otamo ni ka eywe i ote nongo gongo me doggola ineno ci dong otamo eywe pud bene peya onino maber nyo otuc yaka dok i kom mokke dok nyo iwaco ni kor cing bar kikome ci wonne mere mo ogene oyabo wale mere ka tene keken kite ci wek eeh Lok obale, lok obale, ulu, ulu, nyo ma dong owinyo ni wonne oiko dwane, ee woo. Dok bene kitero dong lokke lacen aye onongo myero kiwek kom en game and sport master me public Kitgum public school onongo obin kenyo kunen ki tic ma myero owoto we aa nongo en aye dong tero lok me ngwec dong camo i level me primary dong en adok jal myero oa aya we en aye gear abic-ci. Ki ngwec wor ki kome ma in wa owelo wi deki nen calo wun wun wor nen wor nen calo nen calo pe gin jal kom wego ki kome in ibino giri ibango lok ni owelo wi deki awaci ni dong kibito abita me tuko gang ngeyo wonne ma pe kiboko aboka. Dong gibino kilego alega dong ni no in dong woro pe wutimo gin mo wan macalo jo madongo wabibedo kany woro pe piny dong ye wa dul gang wiye opar ni atimo twal doki bene ngat mo ma ngeyo pe wonne bene obedo mote ni dong pe ye dul gang wai itimo wai an dong pe adok ya. Itimo ngo wai aa ci bango lok ming ka in ibango wa i kom lunyodo ci in itito neno in wai i kor ceng abani.